Another exciting week wherever you are niŋda marihabi kanna zuŋɔ dabisili ŋɔ luɣili kam zaasa ka a yi be n yɛn zaŋ li kpe ka yaa pili binshɛɣu din gbaai ŋmani pirigu Dagbaŋ na noo Zabaɣigu Ghana West Africa luɣili kam zaasa ka a be ka yuunda n niŋda marihabi kanna program ŋɔ nyɛ asafihili saha asafihili saha zuɣu a kpɛkpɛtiba asafihilinima sinii pala ni yɛla kam zaasa din kɔɣiri ka bihiri movie industry maa puuni ti ni mali li tira ka a diri anfaani N yuli Abdul Somɛ Samakusi, Abdulbasit Kulichiri n-nyɛ n producer. M mini o zaasa yɛn zani la kpe ka niŋ a marihabi, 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 marihabi luɣili kam zaasa ka a yi be. Yes, zuŋɔ dabisili ŋɔ program ŋɔ maa nyɛla din yɛn nyɛ exciting one, very exciting one. Yes, zuŋɔ dabisili ŋɔ um, ti ni kpe yɛla ni pam and of course uh, the big one is coming, unprecedented for the first time, first in history. Yes, um, okay, ban mi li ban mi li but ban na ʒili gba zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ni yɛli ya di yɛltɔɣa. Zuŋɔ binyahari ayi kɔŋko ka ti yɛn niŋ program ŋɔ zuɣu. Dini n-nyɛ tuuli maa, yes. Eh, ti malila one on one interaction with eh, one of eh, rising movie stars shɛba ti ni mali tuuli ŋɔ na. We'll see, ti ni profile o yɛltɔɣa n-zaŋ ti a na. Lala niri ŋɔ maa, o nyɛla ninvuɣ so a ni nyari sinii nim ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ti mini o pɔhim ni yooi taba ka o zaŋ o maŋ viɛnyɛliŋga. Yes, that is outside the movie o ni nyɛ ninvuɣ so zaasa naŋgban yinga zuŋɔ dabisili ŋɔ a ni bɔŋɔ. Yes, o yuli m-booni Mu'azu. Muazu nyɛla bipolli so ŋun yiɣisiri na ka di mali yaa pam. Yes, Salman ŋun wumsiri o and then sokam mi Salman ni niŋdi binshɛɣu so a yi yuli o ni play role shɛŋa ka so yɛn yɛli o ni yina luɣ shɛli polo. Ti mini o pɔhim ni yooi taba ka ti zamzam binshɛɣu kam zaasa din tu ni a baŋ zaŋ jɛndi lala kpɛrikpɛriti ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ Muazu din nyaaŋa. Yes, Bɛ zuhi ma ka n tim n toli nima, tini m-bala maa, bɛ bi zuhiri ti ka ti timdi ti toli. Yes, ti ni shihiri gba zaasa yɛtɔɣa dini nyɛ din sani asibiri dali la, Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba zaasa naŋgban yiŋga daa laɣim Cultural Centre ka di daa launchi Nodra Film Movie Awards. Yes, tuuli m-bala ŋɔ maa, tudu ŋɔ na, Dagbanli siniinima ni pili actibu halli ni zuŋɔ. Ti na ʒi m-mali award scheme ka di kuli nyɛ kpɛrikpɛritiba kɔŋko dini m-pahila ti yiɣiri n-gooni shɛli meeti yaa di yi pa shɛba n-organize baansi dini ka kpɛrikpɛritiba yiɣi golli meeti bee n-yiɣi golli ka zɔra la ka bɛ nya awards dibayi dibata n-zaŋ ti. This time around Nora film nim maŋmaŋ di yina n-ti kpa award scheme. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ asibiri dala bɛ daa nyɛla ninvuɣ shɛba ban lo n-chili binshɛɣu kam zaasa din tu ni a baŋ zaŋ jɛndi lala lala bini maa polo awards maa a ni yɛn niŋ shɛm faali di yɛltɔɣa din chaŋ ni di na bi chaŋ so far zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ni yɛli ehe ma din ka n yɛla maa yi ti ni ŋuna bi zuhi ma ka n tim n toli ni n yɛli ti ya ti ni yɛli di din chaŋ di din bi chaŋ maa ti ni lahi yɛli di gba zaa sa din ku yɛn niŋ ka di mali zani this time we ti ni ŋuna ti pa ku lɛbigila ti nyaangi biri yɛli shɛŋa we don't care ti yɛli ni a ka a tahira pumpɔŋɔ ŋuna you have the right Ti pa yɛli ŋɔ maa ka di bi chaŋ ti a ni tooi tahi bee a yɛn tahi ŋuna ɛhɛn ahi nyin ka a ti na yo airtime maa zuɣu domi no that film bi yoya we are just doing it for the for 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 the love of uh, movie industry maa for movie industry maa hali di ku pa so zuɣu n producer zuɣu ti ni yɛri di yɛltɔɣa ŋɔ it's all about Abdulbasit Kulichiri o daalibarika ni ka di niŋ pirinla di di pirinla maa zuɣu ma yi mi ma ni di naan ku niŋ ma ŋuna Ti ni bɔri liɣiri yɛltɔɣa pam bee di bi yo saha ŋɔ zuɣu ti naan ku niŋ but n producer n-ku yɛn niŋ ni shee ka ti kpe di yɛltɔɣa ni ti mali ti yɛn niŋ shɛm our producer ku yɛli shɛli that is final so not that film yɛltɔɣa gba di tooi bela ti ni zaŋ li tahi na and of course we'll see if we can take footages of asibiri dali maa binshɛɣu din daa chaŋ ti ni zaŋ di gba n tahi na ka a nya nya din ku yɛn chaŋ shɛm di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ n yɛn vooi la kom ka labina ni labina Ka m mini Mu'azu pɔhi yooi pɔi ka ti naan zaŋ Nodra Film Movie Awards maa yɛltɔɣa zaŋ ti a na. But ka ti deei di zaa sa, m bɔri ni n teeg a ni zamamovies dot com nim nyɛla ban yina a zuɣu yaa. A yi ku malila smart phone bee a computer n-connect ti internet, a din kuli nyɛla a search www dot zamamovies dot com. A nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn nyɛ sinii nim zaasa di zuɣu, binshɛɣu din gbaai Dagbanli sinii nima, zaɣ pala ni zaɣ kura maa zaasa nyɛla din be di zuɣu. A ku search www dot zamamovies dot com a nyɛla ŋun yɛn nya a Dagbanli siniinima zaasa naŋgban yinga lihi. Bini din gba yɛn pun yɛli hali film paya hali ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ the movie of the moment Abilakɔɣu 13 and 14 nyɛla din be lala platform maa zuɣu. So hali a ka daya ka a yiŋa ka ku bɔri ni a yuli Abilakɔɣu a ni tooi search www dot zamamovies dot com a nyɛla ŋun yɛn nya Abilakɔɣu lihi di puuni. A mi mali daya Abilakɔɣu nyɛla din kpe daa a mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa 13 and 14 maa nyɛla din kpe daa. A ni tooi bɔhi di yɛla m-pii. Ti ni deei zama movies ni n-taai ti yi labina m ma mɔɣu pɔhi nyɛla din yɛn yooi taba di chaŋ shɛli asafihili saha ka a gbubi ŋɔ NTV zuɣu. Dagbanli movies lihibu pa niŋ nyaɣisim luɣili kam zaa a yi bɛ a ni tooi lihiri li nyin dee mali smart phone. Thank you Zama Movies, a din kuli nyɛla a searchi www dot zamamovies dot com internet zuɣu. A yoogi bɛ page maa, nyin cham zuɣusaa nti shihi line dibaata din be nudirigu polo maa, ka chaŋ Sign up nti create account. A yi kana login, nyin dihimi Remember me zuɣu ka sign in. Zama Movie. Zama Movies. Zama Movies. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be kpe. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be. A suhupiɛlli. Di puhi ka paɣa pam naa na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli. A ni ku deei taachi shɛli ŋɔ maa din nyɛ Zama Movies nim taachi n na ku teera. A Dagbanli siniinim zaasa nyɛla din be lala platform maa zuɣu. A din ku nyɛla a searchi www dot zamamovies dot com a phone ni bee a computer n yi connect ti internet. A yi ku searchi www dot zamamovies dot com Dagbanli siniinim maa zaasa nyɛla din yɛn yina ka a yuli piigi a ni bɔri shɛŋa yuli yaa. A yaa tarigi n-kuli nyɛli a lahi bɛri www dot zamamovies dot com. N tɛha ti nyɛla ban deei taachi maa ka labina mi di pun yɛla yɛ ti yi labina Muazu nyɛla ŋun yɛn join ma on set. I think this is the time ka ka confusion biɛla yɛn kana industry maa puuni because a yuli ti na confuse niriba pam because ti mila Muazu so ka o be industry maa puuni ka muha so pumpɔŋɔ ka ti lahi nyɛri Muazu so ka o mi lee sabigi so pumpɔŋɔ di yi ti kum ʒini tooni ha definitely ti ni nyɛ ŋun yɛn lee Muazu maa bee ŋun yɛn pahi suɣuri ka che Muazu maa so di kuli nyɛ shɛm bala ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ nyɛla ŋun kpɛna Abarhabi. Gomna bee n ku kuli na maa. Ka zonzo n gili bɛ wula. To Naawuni saɣiri so na ti ku manage. Wow. Wow. Zuŋɔ dabisili ŋɔ I think ti mina first time bɔ ka ti pɔhi yoori taba. Yeah, of course. And niriba pam nyɛla ban daa all of a sudden bɛ daa nya on screens. Yeah. Yes, ka a nyɛ ninvuɣ so ŋun kpaŋdi o maŋ pam. Let's start with amaŋmaŋa. Ti bi bɔha ŋun nyɛ Muazu. Ok, tuuli n na kuli zaŋla puhiri suŋ zaŋ ti a ka puhi ban doli saha ŋɔ maa pam. Ban che ka ti tudu yaɣili ŋɔ na movies ka di chani viɛnyɛla maa because ti yi niŋ ka bɛ bi yuli wallahi ti ni bɔri shɛm maa di ku tooi chaŋ lala. N yuli m-booni Abu Muaz, that's my full name. Okay. And then industry maa puuni ŋɔ ŋuna salo pam zooya ka bɛ mi ma Farid. Okay. Bɛ dɔɣi ma la tiŋkpaŋa maa ka n lee zooi ya ŋɔ. Okay. Bɛ dɔɣi ma la Jɛntɔŋ Ayuli Zabaɣa nuu polo ni bala maa Saliga North ka ti lee ʒi Tamale ŋɔ. So ni ku nyɛ ninvuɣ so biɛla ka n Okay. A a ʒi shikuru biɛla? N ʒi shikuru. Okay. A yuli n chaŋ primary from primary ka n chaŋ JSS n primary n daa chaŋla Bagabaga demonstration ni yiɣisi nimaani ti JSS maa ku lahi baɣa ni Rich Junior High ni ka n naai from there ka n chaŋ Kumbuŋ Senior High so ka chaŋ UDS yuuni ŋɔ ti ni na nyɛ first year level 100. Wow, that's very nice. At what point in time ka a daa decide ni a join movie industry maa? A yuli um n tiɛha ti ni daa complete SS that was 2017 maa so n join ya industry maa second September 2017 Okay. ka n join li. Wow. A motivation daa nyɛla bɔ bɔ i kpɛha na movie industry Well ayo ka n di pun yɛli ni ti n confuse niriba pam maa. A yuli eh, name Muaz n dɔɣiri kpɛm n kuli bala maa domi N mini o n-tɛha ti yuya pɔi ka n ti naan kpɛna industry ŋɔ. N-ti o mi sababiya ni n che ka n kpɛna industry maa puuni. Okay. Because ŋun noo n-zaŋ ma kpɛhi na industry maa puuni. Wow. Yes. So bannim zaa ku pahimi n inspire ma ka n ti kpɛna industry maa puuni. So din kuli nyɛ shɛm m-bala maa. Okay. So currently a ni kpe acting puuni group din sani ka a be? Eh, Zapayim ka n be, Zapayim Films. Yes, ka lee be under Anamzoya Production. Okay, that means Salman yaɣili m-bala maa. Okay, wow, wow. So, so far a ni kpɛna movie industry maa puuni, how is the experience n zaŋ ti a? Well, a ni yuli so far so good. Yes, because um, ti ni paai level shɛli maa, ti gba zaa na paɣi Naawuni even though ti bɔri ni ti chaŋ tooni and so ti ni pun ŋmahi shɛŋa maa ti na expect ni kaman ti yina with more quality movies din ku yɛn che ka niriba baŋ ni kaman ti tudi yaɣili maa ti gba zaa mali binshɛɣu ti ni niŋdi maa baŋsim yes so so far m mali experience pam and then going forward maybe ti ni nya din nim. zaasa movies puuni. Yeah. Okay. A ni kpɛna hali ni zuŋɔ, if you have the opportunity ni a change binshɛɣu industry maa puuni, what will it be? Well, this is a very difficult question. Wow, yeah. A yuli the way of movies, ti ni yihiri movie shɛŋa na and then ti biɛhisi movies maa puuni ti ni maŋmaŋ actors ŋɔ n tiɛha n di yuundi binshɛɣu pam n naan yuuni ti understand binshɛɣu din nyɛ movie di ŋmanila salo pam bi zaŋli mi leei kamani dee mani n-nyɛ kpɛma and so therefore hali o yi niŋdi binshɛɣu ka yi nya ka di ŋmanila kaman bee ka di kuli bi sɔŋdi industry maa puuni just because o fiiliri ni kaman ŋuni n-nyɛ kpɛm maa yi zaa ha saɣi ti kaman o ni bɔri shɛm maa but a yi yuli movie nim pam beni ka di bi tu ni kaman di be industry maa puuni bee kaman a yi yuli saha ŋɔ di di tu ni kaman ti gba zaa ha paai level shɛli yaa ka a ni tooi ku ŋmaai filim ka deei more than 5000 a baŋ lala boo despite ti ku kuhiri ni kaman investors bi ka industry maa puuni maa but a yuli ti ni maŋmaŋ ni kpaŋ ti maŋa ka ti tooi na tiri tab biɛla biɛla din ni tooi zooi ti doole ka investors ka bɛ yɛn kpɛna industry maa puuni so man ni yuundi shɛm Binshɛɣu n di ku yɛn taɣi industry maa puuni di yi di niŋ ka n di mali yiko pam n tiɛha n naan ku yuusi so ŋmaai movie wallahi ka bi yooi. Ok so first thing nyɛla tabi yɔbu maa ka a di yɛn kpaŋsi viɛnyɛliŋga. Din ka n di yɛn kpaŋsi. Ok so when you look at a maŋmaŋa n ti tabili a taba ban yiɣisiri na industry maa puuni maa hope beni? Definitely ti mali hope because a yuli ma Dagbani movies daa na kani ka di ti start hali ti paai level shɛli din paai ŋɔ maa shɛba mi n-daa pili li bahi bɛ pam beni bɛ na be bɛ nyɛvuya puuni shɛba mi beni bɛ lahi kani so di wuhiri ni kaman dee hali di pa ti ni yɛn niŋ li maybe shɛba ni doli ti nyaaŋa na n-ti transform li kaman ti ni bɔri ni di paai level shɛli maa. So definitely ti mali hope as long as ti ni na kuli be ti nyɛvuya puuni maa definitely binyɛra ni taɣi n-zaŋ ti ka m mi na zaa ni bɔri shɛli din nyɛ tab yɔbu ka ti kuli deeri ka a mi naan ku ŋmaari film shɛli ŋɔ at the end of the day a yɛn kuli yiŋa a yɛn gbubila laɣim maŋa n-zaŋ kuli. Okay. Yes. Apart from Salman, niriba bɔri ni o yusa ŋmaai movie, are you available bee so din sani ka di lan yɛn doli? Yes, A ku nyu a nya ma maa. Okay. Yes, because din che ka n yɛli laa maa, din pa ŋun ka a nya, a yɛn nya ma din niŋ very difficult. Okay. Yes, but once ka a nyu, I'm available. Okay. Yeah. There is a very good initiative, Nodra Film yihiri awards kanna. Yeah. And bɛ yihi category shɛli, Promising Movie Star of the Year. Yeah. A mali niya ni a contest lala award maa? Well, m mali niya because a yuli Tin yɛri zoobu maa din nim zaaha pahila industry maa zoobu puuni because a yuli di yɛn chɛmi ka competition kpaŋsi industry maa puuni and so maybe bini di yɛn expected shɛba ni lala category maa puuni bin bɛni bɛ yi ti bi nyaba di wuhiri ni lala tatabti niriba maa bani n gbarigiri industry maa so definitely N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn faali li, yes, of course. So particular category din sani ka a ku targetira? Most promising star of the year, definitely, din ka n ku yɛn targeti. So ka best actor? Best actor. Bee a ti yɛn ti Salman niŋ? N chɛli ti ba because a yuli n ku yɛn targetiya one din yɛn che ka N tooi emphasize on lala particular category maa ka nyɛ ni bɔri shɛli maa. Okay. Okay. Upon all actor shɛba zaa sa ti mali tudu ŋɔ na, we have very good actors, yeah. very good directors. What difference ka a nyɛ Salman puuni ka choose o? Why Salman? A yuli n di pilimi ka yɛla Muaz Muaz n zaŋ ma kpɛna industry maa puuni and so m mini o n daa beni ka n yɛl o ye industry maa ŋun maŋmaŋ daa yɛli ma ni a yuli m mali di character and so I can be a very good actor din dii niŋ ka n suhu be di puuni because I started with music ti ni daa be school okay yeah but ka n suhu daa lee ku be acting maa ni biɛla biɛla so o ni daa yɛli ma la ka yɛ okay Di nyɛla ŋuna ti ni buɣisi nya. So ŋun noo daa yɛli ma ni yi bɔri ni kaman n niŋ very good actor then the best place ka n yɛn chaŋ nyɛla Salman sani. Okay. Yes, ni o tooi tabi sɔŋ ma ka achieve ni bɔri binshɛɣu maa. And of course n yuli o movies as at then maa ka feeli o ŋmaari type of movie shɛli maa. Yes but to get him maa n daa nyɛ n problem and so ka ŋun maŋmaŋ daa ti yɛli lala maa ka n dee ok fine. Okay. Yes. So personally a nini tiɣi Salman baŋsim zaŋ kpa tuma maa polo? Ok man ni yuundi Salman eh, ti industry maa puuni o ni niŋdi binshɛɣu maa n bi nya ka so niŋdi li. Okay. Yes. N bi nya ka so niŋdi li. Movie baŋsim ŋɔ ŋuna o ku mali li mi din tu ni kaman director mali movie baŋsim shɛm. Okay. Yes. A daa dolila Dagbanli siniinim hali ti kpɛna di puuni and one of ti seniors ban be industry maa ni specifically Abɔrmaham. Abɔrmaham yɛla ni Salmaani n-nyɛ zuuku number one industry maa puuni. Abɔrmaham n-yɛli ni Salmaani nyɛla zuuku. Number one zuuku industry maa puuni ni ŋun na ʒi binshɛɣu. So bo ka nyɛ nyuhi ni. So if Abɔrmaham ŋun ti nyɛ zuuku tali so ni, nyɛ ŋun ka nyari baŋsim o ni. A a yuli yaa a ba maa ni yɛli ninsal maa nyɛla zuku di ŋuna man sani o bi yuli mi paagi ma. How? Yes, because Salman in particular ka a yɛn ni kaman di o nyɛla zuku. Niriba pam ni zu a nyaŋa ni a ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa. Ti ni daa bi zu o nyaaŋa o mi daa kuli yɛli li mi ti ni daa bi zu o No, nyaaŋa. kaman a yuli maa ku tooi zaŋ a bɔri maa n zaŋ compare Salman. How? In terms of movie wise kaman bɛ acting definitely kaman a ku tooi ku zaŋ a bɔri maa ni a zaŋ n zaŋ chaŋ ti maɣisi Salman. Ka di nyɛla bɔ zuɣu? To be frankly in terms of movie baŋsim bɛ acting everything. Like n na bi gbaai because if it is about experience A bɔri maa daa ti no act film ka Salima Nabia nyaŋ kpali taɣiri nɛma. So To che ka n yɛla sina n di start li ka yɛla yaa man yu industry ŋɔ ni di lahi kani this is the time ka di tu ni kaman ti cheli a baŋ lala boo a ni tooi mali experience n binshɛɣu kaman maybe 10 years experience ka so ŋun ku kana 2 years experience na wallahi ka o gara binshɛɣu kam zaŋ kpa binshɛɣu a ni yu maa puuni. A baŋ lala boo? Because so beni o malila binshɛɣu baŋsim yaa amaa ka na bi kpɛna lala bini maa ni ba ka nyin be di puuni doo a gba zaa mali di baŋsim so a ni be din ni ka yuu maa nyin yuuni ni kaman di a baŋsim maa maybe di be di ko ha pam but ŋun beni ka na bi kpɛna maa ŋun ni tooi gbubi baŋsim shɛli nyin ni niŋdi maa gba ka mali di tatabti gari lala ka na ka industry maa puuni. A baŋ lala boo? So a bɔhi maa n-va n kpamli n-zaŋ bahi. Hali me per se, to be frankly with you, ka diɛma yɛtɔɣa ka n yɛra maa, man m mali baŋsim shɛli a bɔhi maa ni ka in terms of movie acting polo. N ku saɣi ti a. Ah, n tim a example. A bɔri nyin dum tamali zaa nyam ma. Shɛli a ŋun nini ku tiɣi m-biligi luna palli zuɣu. N waya ka diɛma yɛtɔɣa ka n yɛra. So what are you trying to say? Kaman mani, m malila role shɛli ni playira. Me I'm gentle in movies, you understand? Ka a bɔri ma n playiri arrogant. Ni tooi play as arrogant person in a movie. But a bɔri maa ŋun he can never be gentle in But one of your claims daa nyɛla ni yi kuhirim niŋdi paɣaba, that is all. Apart from dina, there is no role ka yi ni tooi lahi play. Dinguna o bi mi mi niŋ versatile. O bi mi mi din chɛ ka n yɛla maa. So bɔ chɛ ka a mini a ma sa di nyɛ paɣaba ka yi nim bɛ sinii nim ni kuhiri niŋda. Ka di konko kaman a yuli movie shɛli bɛni what's the name Banoli. Okay. Like din nyɛ a nyɛla chance n tooi watch laa movie maa a ni nyɛ ni exhibit talent shɛli di puuni. Okay. Because ka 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 paɣaba ka n doli kuhiri niŋdi di puuni. Okay. A baŋ lala Oh, so a masa ko n kuhiri niŋdi o M masa paɣaba. gba bi kuhiri niŋdi paɣaba. Aya, man yɛla mi o ku tooi o ku tooi play gently in a movie. I understand lala. Okay. That's our difference. O ni yɛli versatility shɛli maa, ti ni ni tooi play o ni playiri shɛm maa. Ba ŋun ku tooi act ti ni ni actiri shɛm maa. Ni ku bɔri ni disguise n di ka bɔri maa, I can do it, but he can never disguise. No, challenge ka a throw yiri maa because Yeah, of course. because o gba ʒimi ni o tooi play yi ni ni play No, shɛm, no, but yi no, ni ku no, tooi no. play o ni play O ku shɛm tooi maa. play ti ni play Okay, shɛm so o daa ti brotherly advice ni o ni ti a free advice ni a bee n-yo kobo di zuɣu ni a bɔri ni a make li you should run away from asali maa because o ʒi binshɛɣu balli o ti zaŋ lɛa ni as a brother ka o advice ra maa. As a I'm brother. sure di daa paaga. Of course, shɛba call ma yɛli. So a shiri niŋ ready ni a switch din ku yɛn chɛ ka a zoogi because a be Salman sani ni di ku chaŋ. Aya man yɛlimi yaa senior, a yuli Salman so n daa zaŋ ma n ti o maa and I believe that person more than ŋun yɛli yɛltɔɣa ŋɔ maa. A baŋ la boo? Because o gba zaa bela industry maa ni n yuugi. So maybe o nyɛla kaman binshɛɣu din be n ni ka nyɛ binshɛɣu din be Salman ni ka mi ni kaman ni dolo definitely yɛn zoomi. And then eh, n movie shɛŋa din pun yina directed by Salman a yuli a ku tooi yuli ka regret to be frankly and then maybe ninsal explodibu mini binshɛɣu kam is about time. But ni binshɛɣu din chɛ ka i siniinim explodiri nyɛla Di ku pa India film ka yi tɛni Dagbani naɣ gbɛngbɛri maa film ka yi tɛni. How true is it? Zaa ti ni bi yuuni ti ni bi yuuni gbɛngbɛri film. O o India nim maa dini maa ka yi tɛni. No maa mi yaa hali Dagbaŋ bi gba maŋmaŋa ti ni yɛn pili film nim maa banim film ka ti yuli ka ka start. No but ni bi story line nim ka yi kpuɣira. No man bɔhim ya ye Dagbaŋ bi maŋmaŋa ti ni yɛn pili I'm not part of pioneers maa so n ku tooi baŋ bɛ ni daa yuli shɛba ka pili. Ah, okay, so fine. To a mi ma yɛra n yɛra mi zuŋɔ eh ye ye Dagbamb maŋmaŋa India nim ka ti yuli ka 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 pili film. Okay. A baŋ lala bɔ because the type of movie shɛŋa bi ŋmaa a ku yuli ti zooya lala type of movies ka ti ŋmahiri kpɛŋ ŋɔ. And so ti yuuni India film ka tɛniri bi stories n ka ban be yiŋɔ ka daa tɛniri India yilanima n yiini yilanima maa. So does it mean that they are legends in the music industry? Okay. A baŋ lala bɔ bi nyɛla legends. So does it mean that kama bi ka baŋsim bee wula ka di wuhi? Okay. A nyɛ bo so ti yuuni India film ka tɛniri li di gba zaa pahila baŋsim puuni because so beni yaa Kaman ŋuna a bɔri maa n-dihi tab ni ni zaŋ Indian movie ti o one year ni o yuli li ka tooi turn li Indian movie n-ŋmaai li ka di viɛli kaman din be shɛm o ku tooi niŋ li. So lala bini maa gba pahila baŋsim puuni. It's very difficult ni a yuli so bini ka tooi n transform li a maŋmaŋ own way n-zaŋ li ŋmaai movie ka niriba bɔri li. Ɛhɛn so o ni yɛli shɛm maa ŋuna m bi nya binshɛɣu di puuni. O daa lahi yɛli ni ka zo n-gili n-nyɛ buɣim tɔbu. Ni yi be film nim ni yi vibrate mi to an extent sometimes so bi wumdi n yɛri yɛltɔɣa shɛli to ku nini tooi ku tahiri girigirigirigiri n ti tom kuhiri paɣa zuɣu. So yaa kaman ti ni niŋdi binshɛɣu film puuni a yuli biɛhigu ni dini n-zoogi ti ni wuhiriya kaman doo kam ni tili o be o paɣa shɛm. So yi ni wuhiri niriba dolotali ni bɛ chani Ka shɛm dolotali. So yi ni yi bɔri ni ti paɣaba nyaŋ ti bee wula ka yi Ka ti wuhiri? paɣaba nyaŋ ti. Saha shɛŋa beni yaa di ku tu ni a gba maagi a ni niŋ a paɣa din yɛn che ka o nya yurilim shɛli din be a sani n-zaŋ chaŋ o polo. A nya nimaani boo? So ti ni ti ni yihiri binshɛɣu na maa hankali paai ka ti yihiri zaŋ ni n-tiri dabba. A understand la boo? So di pala ti vibrate-ila film puuni. Pɔi ka a yɛn sabi story, a mi la a ni bɔri ni a be film maa ni shɛm. A baŋ lala boo? Ma, ma, a ni tooi feature ma a film puuni, maybe ka bɔri ni n nyɛ jɛrigu ka n play lala role maa n zaŋ ti a. A baŋ lala boo? Ma di bee n wuhi ni jɛrigu n-nyɛ ma. So it's the same thing. Ti ni sɔhiri film maa, ti ni ni bɔri ni kaman dee ti be shɛm m-bala bee story maa maŋmaŋ ni chani n-doli shɛm m-bala. A baŋ lala boo? So ti bi sɔhiri film ni. Ma di nyɛ sɔhibu, di nyɛ sɔhibu, man nyɛ gba ka a bɔhi ma n sɔhiri gari sani maa. Seriously ka n yɛra maa. Di sɔhiri na ka industry ŋɔ ni. Di sɔhiri na ka ni tooi compare. Yɛma see ti chɛla a saha eh? Di nyɛ sɔhibu, a bɔhi ma n sɔhiri gari sani maa. Laa ka a ʒiya bee laa n-nyɛ li? Laa n-nyɛ li. Laa n-nyɛ li. Okay. So between Anam Zoya production ni Jilima Films production, bani m-mali large fan base? Jilima Films mini Anam Zoya. A kpahimbu puuni. Maa mi ni paɣaba n-galisi. Paɣaba n-galisi dunia maŋmaŋ zaa gba. And so definitely ti ni n-galisi gari Jilima Films. Oh, so paɣaba n-nyɛ ya? Ti fans nyɛla, ti fan base zoola paɣaba. Tinim fan base bi zoola paɣaba. So paɣaba mi n-galisi n-gari dabba maŋmaŋa. So tinim malila ti paɣaba pam ka lahi ŋmaai bɛ puuni dabba biɛla n-zaŋ pahi ti zuɣu. So definitely ti gari ba fan hali gba ka biɛlifu. So bɔ chɛ ka a bɔri maa n-tooi produce tooi produce bihi ka bɛ yuya yina gari Salman if Salman na mali baŋsim garo because you can count of eh, Naila beni Sahad nim beni then eh, Zakiru a yina ka paasi o maŋ so a mi tina kilom paasi a bɔri maa boys maa bɛ but Salman polo a konko na yina. So ka m mi konko m mi konko maa eh, a ni kali ninvuɣu shɛba ŋɔ zaa ha Bi bi so a ku tooi zaŋ bi so ni a zaŋ compare ma. Ami Ami Naila. Yes, I know her. Ami Sahad. Bi zaa. Wow. A yuli ya, a yuli ya ka irin eh, eh, ni a yi tim a tim jaŋa ka o chaŋ ti yuugi ka ʒi taambo ni di so ni a tim o ka o kuli daŋ labina ka zaŋ taan kahili m-bala. A baŋ la o? So kaman man kɔŋko di na nyɛ n kɔŋko ka Salman na yihina sokam zaaha ban be sambani ni man chɛli taba bɛ maŋmaŋ mi ni a ni kali ninvuɣ shɛba ŋɔ in terms of comparison yi ku tooi zaŋ lala niriba ni zaŋ zaŋ m-maɣisi ma. A nya li bɔ? So with that maa n ka problem with that. N kɔŋko n-ti pahi Nadia n-ti pahi girl so beni Shamsia ti galisiya. So yɛlimaŋli nyɛli ni bɛ yɛn naai mini Salima ni paɣasara galisiya group maa ka yi pa tiba tiri taba maa? Man je paɣaba yɛltɔɣa kaman. So bɔ chɛ ka a yɛn pili group maa niriba kalibu ka bi kali dabba ban beni ka kali ni paɣaba chani? That means a mini Salima n-shiri pa tiba No, a yɛlila o ni yihi shɛba. So yi pa tiba tiri taba bee bi pa? No, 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 mini o lala level ka ti O ko m-piiri o bini. Hali o gba bi niŋdi lala. Ok, di niŋ nyaɣisim zaasa Muazu yɛltɔɣa ka ti kuli zamdi maa and of course daliri maa kuli nyɛla a ni tooi nya ka yuli shɛli yirina di puuni. Pali n nyɛli yi niŋdi interview bee yi diri alizama pɔhim zuɣu ka so yuli ti yina. Pali n nyɛli ni di lan maa gba zaa sa yi wum o side of the story and ban doli program ŋɔ ni tooi testify some time ago ti mini a bɔri maa m-pɔhi daa yooi taba and o daa di fiila zaŋ kpa Salima mini Muazu polo so if a yi ti nya ka Muazu respondira that means o yuli n-daa shiri yina di ku paya kaman ti ku bolimi ni o ka ti n-di fiila. So di yi niŋ ka a bɔri maa gba zaa wumdi interview ŋɔ bee ka o yuli then then ka feel like yɛltɔɣa shɛŋa chaŋya bee yɛltɔɣa shɛŋa yɛliya ka bi chaŋ ti o gba zaa sa the doors are always open kamina ti nyɛ producer ŋuni nyɛ Abdulbasit Kulichiri Naawuni o yiko puuni we'll give you the chance ka a gba yɛli a own side of the story. Saha maa nyɛla din vu miri final words. Man final words ku nyɛla to be frankly a yuli yi niŋdi binshɛɣu maa man suhi paligiya pam. Man bɔri kaman di ka competition be industry puuni. And so ni ko n zaŋ n hankali sɔŋ ka yuli a yuli di ŋmanila yi ni lee mali zaŋsim industry maa puuni. It's time ka ti niriba maa understand ni kaman yaa yi be bini puuni nti zoogi ka shɛba yiɣisina n-yuli ya ka niŋdi li. Yi tiri ba la soli bɛ gba ni mali baŋsim shɛli maa ka bɛ exhibit li ti salo ka bɛ baŋ din nyɛ shɛm. A baŋ lala boo? Because ti malila ti age mates ban gba zaa ha beni ka wihili ni bɛ joini industry maa ka wihili ni bɛ di bɛ daariziki niŋ. Bɛ mi gba malila kaman bɛ ni bɔri ni movie shɛŋa ŋmahira. A baŋ lala boo? So bɛ yi bi nyari lala bini maa ka mi bi nyari taɣibu ti mi, definitely o bee m-bɔri ni o ku o daariziki n-zaŋ niŋ di puuni. So man worries Nodra film ni yuli di ŋmanila saha shɛli di daa naan mali bukaata gari ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa. A baŋ lala boo? Because m bi nya lala duu maa din niŋdi binshɛɣu n-zaŋdi n-tiri ti. Ti yɛlimi tab yɛlimaŋli. Nodra film tu ni di yina nti zali zaligu. ka ti ban doli nyaaŋa ka ti zaa yɛn saɣi n-deei li. Amaa di yi niŋ ka bɛ yi zali zaligu ka shɛba ni tooi yiɣisi li, di saha di wuhiya ni kaman di ti bi mi ti ni niŋdi binshɛɣu maa. So man ŋmɛrila kuŋ tiri ban be Nodra Film ka mali zaashee di puuni, bɛ kpaŋmi bɛ maŋa ka bɛ yina ti yuli lala bini maa zuɣu. Because n di yuuni ni n ni chaŋ yi tatabti ka yɛn nyara ka ti chaŋ ka n gba ni so shɛba beni. I won't feel like coming there again. Di yɛn ŋmanila kaman diɛma bini n-nyɛ li. So saha pa paai ni ti niŋ nimmɔhi ka che diin shɛŋa ti ni zaŋdi n-niŋdi maa because ti dɔɣirimi ka shɛba yiɣisiri na. So man ni kɔŋ suhi shɛm m-bala maa ka zaŋ poori so n-ti n kɔŋko chairman ŋun nyɛ chairman Jingiro nti tabili director Tahir Abu beni. Ka naan chɛ n dareta maŋmaŋa ŋuni n-nyɛ Salman ni n tɛha ti ʒishee maa zaaha, Waterworks m-bala maa, m puhiri bɛ zaasa. Ka pɔi mini yi kpɛrila n-kana kpe ŋɔ, Rashid ti booni o la din guui n-tɛhi o tabiri sɔŋdi ma pam. A yuli ni ku pili locations chandi hali ni zuŋɔ saha kam m mini o n-kuli bala maa ni ŋun kam gbubi ʒii ŋɔ n-zaŋdi puhiri suŋ n-tiri ba ka zaŋdi puhiri suŋ tiri nyimma maa nti pahi ti producer ŋun nyɛ Senior Basit m-puhiri sokam. A mali paɣa? Well, to, this is a question. M mali ka na ka because m mali ŋun mini ŋun beni amaa Oh, okay. n na ka paɣa so ka m maani shili Oh, Naawuni okay. saɣi with time. I don't want soli soli nyɛla n kani so di ni yɛ soli. No, soli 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 beni. Okay, tin paɣa mɔɣu zu pam eh, So Naanga. sina eh, n di yɛn tammi a yuli n costume ŋɔ maa eh, n tiɛha yi kpɛrila n kuli costume maa ka n kana n ti ʒi kpɛ maa Pato Fashion and Design di bela Shishaɣu tabiri sɔŋ ni maa paa so n ku bɔri ni n zaŋ pooli sɔŋ tooni o ni ti ma nɛma ŋɔ n ʒi n kpɛ maa yeah. Ok viɛnyɛliŋga n bala Muazu damli kaabu ŋɔ maa yes m mini o n zamzam o yɛltɔɣa zaŋ jɛndi Dagbanli sinii nim polo din niŋ shɛm hali ka o ti kpɛna ni yɛl shɛŋa zaasa o ni kpɛna ti encounter and of course it's an exciting conversation di chaŋya viɛnyɛliŋga zaasa but unfortunately kpɛ ka saha yɛn saɣi ti ka ti yɛn chɛbisi o we still have the Northern Film Movie Awards asibiri dali la bɛ daa launch li yes I will see ti ni chaŋ ti vooi kom ka n producer zaŋ asibiri dali maa binshɛɣu din daa niŋ Cultural Centre Naawuni ni o yiko puuni yɛla pam daa chaŋla viɛnyɛliŋga ka shɛŋa bi chaŋ viɛnyɛliŋga ti ni deei video maa ka labina ti yi labina din daa chaŋ viɛnyɛliŋga ti ni chɛ a baŋ din daa bi chaŋ viɛnyɛliŋga di gba ti ni lahi chɛ ka a baŋ chɛɣu ti chaŋ ka kana. Dagbanli movies lihibu pa niŋ nyaɣisim luɣili kam zaa a yi bɛ a ni tooi lihiri li nyin dee mali smart phone. Thank you Zama Movies, a din ku nyɛla a searchi www.zamamovies.com internet zuɣu. A yi yoogi bɛ page maa, nyin cham zuɣusaa nti shihi line dibaata din be nudirigu polo maa, ka chaŋ Sign Up nti create account. A yi kana Login, nyin dihimi Remember Me zuɣu, ka sign in. Zama Movie. Zama Movies. Zama Movies. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be kpe. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be. A suhupiɛlli zuɣu ka. Ti yi Cultural Centre labina ka n na ku zaani kpe ka paɣira pam, a ni na ku che baŋ maa zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli. Asibiri dali la, Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba zaasa naŋgban yiŋga daa laɣim ya Cultural Centre yiŋa n-daa launchi Northern Film Movie Awards. Tuuli n-na bɔŋɔ Dagbaŋ ŋɔ bee Dagbaŋ kpɛrigu puuni ti na ʒi m-mali ti dahi lala awards. Tuuli n-na bɔŋɔ ka Northern Film yina ti n kpa lala awards. So ti yɛn zaŋ li kpe ka puhi ka paɣiba pam ti kpamba maa binshɛɣu din gbaai President ni o executives maa zaasa naŋgban yiŋga for this wonderful initiative. Ti ni puhi ka paɣiba pam. Yes, a yuli awards ŋɔ maa di nyɛla binshɛɣu din yɛn ʒi competition kana I mean a healthy competition binshɛɣu din yɛn chɛ ka ti up ti game zaŋ kpa movie shɛŋa ti ni ŋmaari ti story lines camera cast I think din kana ŋɔ maa di nyɛla binshɛɣu din yɛn sɔŋ pam lala n lahi nyɛli ka di yɛn nyɛmdi kpɛrikpɛriti bi ni ka sokam give all din ku yɛn chɛ ka ti nyari kpaŋmaŋ pina n dira so I think. Di viɛli pam, di viɛli pam. So ti gahiri nuu booni sokam zaasa ŋun kam ni tooi tabi sɔŋ lala program ŋɔ maa ka di nyɛ naba zani ti lala awards ŋɔ maa ti gahiri nuu booni sokam zaasa ti nanima, afanima, gomnanti, NGO nima ŋun kam ni business mana nima di tu ni yi tabi sɔŋ ka di nyɛ naba zani. This is a very wonderful initiative by Nordra Film n tiɛha din kuli nyɛ shɛm bala maa. M pun yɛli ya ti yi deei video maa ka kana ti yɛn yulila dabisili maa lala awards lunch ŋɔ maa binshɛŋa din daa chaŋ viɛnyɛliŋga ni din daa bi chaŋ viɛnyɛliŋga. Di yi chaŋ viɛnyɛliŋga n-taai viɛnyɛliŋga m-bala maa di mi bi chaŋ viɛnyɛliŋga. Yes I think nyin kuli lahi gbubi li lala because this time ti bɔri ni ti set some standard shɛŋa n-niŋ industry maa puuni. We have to di tu ni ti maintain checks and balance din chɛ ka sokam za o napɔŋ kpahi zuɣu but tuma yi tumda ka yi bi checkiri niriba viɛnyɛliŋga di bee n-chaŋ viɛnyɛliŋga so officially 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 ni ʒiya saha shɛli ŋɔ personally I am not going to contest lala awards ŋɔ maa m be n contest any category n ku mi ni ka m bi qualify category kam but promising movie star ŋuna m mi ni so ku ŋmɛ ma nangbankpeeni man di Man dee yi contest lala side maa but m be n contest li ka n daliri nyɛla zaɣ yinga. M mini team maa zaasa gbaaya this particular award scheme ti yɛn tabimi sɔŋ li program ŋɔ ti yɛn tabimi sɔŋ lala awards maa viɛnyɛliŋga ti ku yɛn tilimi maximum support so ti mi ni yɛn tabi sɔŋ li maa ti bi bɔri ni ti be di puuni ka organizers maa ti bi niŋ binshɛɣu viɛnyɛliŋga ka ti ku tooi yɛli ba. we must say it so lala reason maa zuɣu we are not contesting ti yɛn mali ti maŋ maybe subsequent ones maybe next year bee din paya we may file but as for now I don't know of my producer but personally man ŋuna m-be n file for bini because n je ni m be di puuni ka yi bi yɛtɔɣa shɛŋa ti bi chani viɛnyɛliŋga ka ti ku tooi discuss li kpe ka n zɔri bi suhu ti discuss li ka bi piri di zuɣu bi ti ma award no one m-bala maa. 2 n lan je ni m be di puuni ka ban faali maa so bee ka so dabam ti bi yuli paai bee ka o ti bi nya binshɛɣu viɛnyɛliŋga bee ka yɛn tuhi awards maa ka ti ku tooi defend award maa. A ni tooi yɛn defend award scheme maa ka bɛ yɛli ni kaman a ni be di puuni la zuɣu so a bɔri ni a defend li din yɛn nyɛm organizers maa ni ka bɛ ti a award. So that is another reason why ka ti be n-kpe di puuni. Ti je ni ti kpe ka so gba ti yɛn boli award scheme maa yoli bee ka so yɛn sabotage li ka ti yɛn defend li ka bɛ ni aah o bɔri ni bɛ nya o kpaŋmaŋ ka zaŋ award ti o so ti bi bɔri award but we are going to keep in check both the organizers ni ŋun kam yɛn faali so ti assure yirila sokam zaasa is going to be free, fair and transparent yɛla yi ti bi chani viɛnyɛliŋga ti nyɛla ban yɛn discuss li kpe ti ni discuss li on this particular program so officially we are not going to file for any nomination so let's look at motive the brain behind lala awards scheme maa yes I would say apart from um, Nodra film executives n yɛn single la out the vice president of Nodra film ŋuni n nyɛ Said Mr Said yes um, I think you deserve a double salute. Thank you so much for this wonderful initiative. Yes, o nyɛla ninvuɣu so single ŋun n startili ka mali shaawara ka niriba n joini joini. Hali o daa startili ka monda eh n monda biɛɣu kam o mini producer n daa bala ka ka bi niŋdi bi bin ŋmini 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 ka ti ku be studio ka bi mi binshɛɣu din chana ka bi gbaai taba alikauli ni bi be n nyɛligili wuhi so. Abdulbasit Kulchiri, o mini Vice President zaŋ ti Northern FM, Mister Saeed, bɛ gbahiri shaawara yuui pam hali ka di ti yiri polo. Bani m-mi bɛ ni nya bɛ laɣiri luɣ shɛli polo. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, di plaques pun nyɛla din niŋ ready, very nice plaque nima. Bani m-mi bɛ ni nya bɛ finance luɣ shɛli polo. So, Vice President, thank you so much. A ni tiɛhi tiɛha shɛli maa I think is a very good tiɛha ti ku tooi n paɣi na thank you so much lala tiɛha maa a daa tiɛhili viɛnyɛliŋga a mi ni zaŋli sɔŋ a kpamba yes the president Mister Jeli o nyɛla ninvuɣu so ŋun tabi sɔŋ ka di nyɛ naba zani ka di chaŋ viɛnyɛliŋga so the brain behind lala award scheme maa per per my understanding I stand to be corrected but per my understanding. Vice President zaŋ ti Northern Film ŋuni n-nyɛ Mister Saeed. Yes, ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun yuli di puuni. So let's look at asibiri dali maa attendance wise ninvuɣ shɛba ban daa kana di puuni bɛ daa gahi nuu boli niriba pam ni bɛ kpɛna. A daa kana ti yuli ti nanim ban be Northern Film, I think bɛ pam daa nyɛla ban be ʒii maa puuni. Ti former president nima, ti ex-president nima bɛ zaasa daa nyɛla ban beni. Ti pioneers, ninvuɣ shɛba ban pili Dagbanli sinii nima, bɛ pam daa nyɛla din be ʒii maa puuni ka di daa viɛli pam. Attendance wise, di daa chaŋla viɛnyɛliŋga. Ti daa gahi nuu boli Asanza nima, n yab dakpɛm diɛma naa daa nyɛla bɛn gahi nuu boli ninvuɣ so and o daa kpɛna ʒii maa puuni. Yes, ti ni yɛli o gba yɛltɔɣa, o daa gbaagi alikauli ti chaŋ tooni but ti na yɛri attendance wise. Now, let's look at ban daa tu ni bi be di puuni ka bi kani. Ban viɛnyɛliŋga, especially ban nyihiri ti kuma, yaa maan ye maŋa, zuŋɔ ti yaa n-tin ya tuma. Ti kum nyihiri ba maan ye ni, eh, to a ʒina viɛnyɛla bo, to pa deei ma. Ya attendance maa daa chaŋya viɛnyɛla, amaa ninvuɣ shɛba daa beni n-tu ni bi be di puuni, bɛ daa kani. M bi mi bɛ daliri shɛli din daa che ka bɛ kani. It might was intentional bee yɛligola n-daa gbubi ba. Tuuli, ni daa observe ka bi nya ninvuɣ shɛba, m mi na zaa mi ka yiŋɔ ti mali group shɛli ka bɛ pii yuli boli lala group maa Simli Drama Group. Lala simli ŋɔ maa m bi mi di leadership ni nyɛ shɛm, m bi mi bɛ kpamba ni nyɛ shɛm but m mi na zaa mi ni a ti wum simlinima niriba ata shɛba beni shee bɛ yuli kana a hankali puuni n-daam Mister Razak a ni teegi o yɛla a wumsimli n-yi Siba minista a ni wum bee o yuli din kpe a hankali puuni a ti wumsimli n-ta FIPAC chairman ŋuni n-nyɛ Zimbo a ti wumsimli lala niriba ata ŋɔ n-nyɛ Zimbo n-nyɛ Mister Razak n-nyɛ minista a ku wumsimli bɛ niriba ata ŋɔ maa shee ka bɛ yuya kana hankali puuni. Ʒii maa ni daa ʒini hali ti naai ti daa bi nya so bɛ puuni. Ti daa bi nya bɛ so ni ka bɛ daa kpalim. Bɔzuɣu ka bɛ daa bi kana? Din kpalim baa ŋɔ yaa din bi lahi nya mani, mani din nyɛ kaman yɛla mani ni daa nya shɛli. Simlinim maa bɛ wɔɣiri ata maa bɛ daa ka di puuni. What could be the reason? What could be the reason? Yɛligola daa beni bee yɛtɔɣa shɛli n-daa gbaai ba ka di daa pa yɛtɔɣa shɛli n-daa gbaai ba ka bɛ bi tooi kana bɔyi daa che ka ti bi nya ba din ni. Are they against the award scheme bee wula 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 n-nyɛ li? Ban hɔ ti ni zaŋ sɔŋ ya. Another person Ni daa expectiri ni o be di puuni ka o ka di puuni. Silimiinsi yɛli ni behind every successful man there is a woman. Doo daa yina tɛha tɛha viɛlli. Doo daa tɛhaya ni di tu ni ti pa mali awards ti kpɛri kpɛriti ba. Ŋuni n-nyɛ ti vice president. Ka ti vice president ka o be acting maa puuni ka di mali yaa ka sokam mi ka o paɣa gba nyɛ actress ka gba be industry maa puuni but di lala dabisili maa ti daa bi nya o paɣa ʒii maa puuni. O daa naan tooi beni bee ka o sɔɣi ʒiya but personally mani sama kusi mani n daa nyɛ the official MC but n daa bi nya o paɣa. What could be the reason ka m marahi m marahi daa ka ʒii maa puuni ka di nyɛla o yi dan n tiɛhi hankali maa I'm sure o daa naan mali o shaawara duu pɔi ka di naan yina sambani ni so a bi support a yi dan initiative Man kushɛɣu doo ŋɔ ka a ni yi n-ye kushɛɣu ka a ti support o. A yi dan yi tɛha tɛha ka a kani m bi mi a reason din daa che ka a kani but man lee yɛra mi ye nyin yi bi support a yi dan first man ŋun yɛn yi man yɛn yi n-ye kushɛɣu ka a yaɣi saŋkpaɣu la zuɣu ka a ti support o no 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 n ŋɔ ta saha n gba ni chaŋ n ŋɔ ta ka ti piɛrisi ma ni chaŋ ti piɛrisi ma so whatever may be the reason Ka vice president paɣiri a ka di puuni di bi chaŋ di bi chaŋ next time vice a lahi boli ti ka a paɣa ka dinni ti ka a ti yɛn wurim mi a ku lahi boli ti ni ti ka ka ti laɣim gbaai acting maa bini ka ti ka ka a paɣa ka di puuni ti yɛn wurim mi ka chɛ a konko zali nimaani so ni na observe shɛm and I think I think ka bi konko but n ni pinpoint shɛba bɛ mi ni ninkpɛma ninkpɛma daa beni pam ka di tu ni ti daa nya ba di puuni ka ti bi nya ba ti daa bi nya ba ti daa bi nya ba so let's look at the next meeting about awards maa wula ka ti yɛn niŋ ka ban daa miss out maa. ka ti vuui ba mirina. Di yi nyɛ yɛligola m-beni, chɛya ka ti mali mali li niŋ. Ti needirila sokam zaa on board. Ti needirila all hands on deck. Let's have a round table discussion ka yɛla maa chaŋ viɛnyɛliŋga. Chaŋ n-chɛ a attendance maa zali nimaani ka chaŋ. Thank you. To kpe campaign kpe maa. To kpe ŋɔ bala ka n yaa yɛli li ka yi karima gili ya ŋɔ. Appearance of actors and actresses. Actresses maa yi nuu ka nini n-daa diya. Yi daa wuhi yi maŋa. Yi daa che ka ti baŋ ni kaman occasion timsili ni ka yi chani maa. Yi zaasa daa ku dressimi ka bu viɛnyɛliŋga. Paɣaba maa, binshɛɣu din gbaai ma gaaʒiya nima hali ni paɣasara, bɛ daa dressila viɛnyɛliŋga. Even there was a particular girl ka m producer ku kɔŋ o baŋbu ka ni o ku mi o ni viɛnyɛliŋga ka bia maa ku dress hali kaman ku bu hali ka ti ti kɔŋ o baŋbu. Paɣaba maa, big ups, big ups, big ups. Yi daa wuhi yi maŋa, yi daa che ka ti baŋ ni kaman yes, yi understand brand, yi understand kaman binshɛɣu din nyɛ yi dahalali dini. To chaŋ n labina dabba maa polo. Maa yi maŋa. Dabba maa, zero. Bɛ shɛba zero. Dabba maa shɛba daa appear ya viɛnyɛla. Ba shɛba di daa bi chaŋ. I'm looking forward to next time, the next event ka dundoli maa ni we check appearance. Addressing yi bi chaŋ then we sack you ka ti kara ka a bi kpɛna di puuni. Dabba maa shɛba a daa dindali maa ka a ku nyɛli so ka o piri o ku piri slippers n zaŋ kana actors yɛn launch awards scheme. Do you understand binshɛɣu bini booni awards? Ka a kana dinni ka piri slippers ka shɛba ka ka bi naba puɣi ka shɛba ka ka yɛ yaayɛri liiga nima. Din daa mali ma biɛrim, you could see even actors ban nyɛ dabba ka nyɛ yuya nima ka bi kana program maa ni, a mi o su kom gba dindali maa bee o bi su kom so bi mi. The way we talk of brand ka a gba yɛri brand yɛltɔɣa, brand ka bi su kom ka ka program ni. Then the organizers ka gba ku allowed ba instead of yi karim ba because ti daa invite la asanza nima then media houses pam daa nyɛla din be di puuni people can testify though Shɛba daa dirɛsiya viɛnyɛliŋga ka di ku chaŋ viɛnyɛliŋga. Yaa maa shɛba daa be ti ni ka m mina zaa mi ni bɛ ni daa zaŋ neen shɛŋa kana dini maa di bi chaŋ. Ti bi yɛli ni so malila laɣiri hoo, but a yi chani lala ʒii puuni mi a ni chani ʒishe shɛli ni maa din nyɛ binshɛɣu. Hal a sitirila yi nyɛla zaɣ kurili ka wula, dindali maa kpaŋ maa maŋ ka a gba ku paɣi li ka a yooni neei li viɛnyɛliŋga. Ti bee lee n-deei jɛbili je kum ti occasion ni a lan ka a wuhi sack you. So dressing maa paɣaba maa bɛ daa dress ya viɛnyɛliŋga ka di chaŋ. Thank you very much yi dressing maa yaa chaŋ ya viɛnyɛliŋga. To amaa yi ti yi gba yi ti yaa lan yi gba yi ti yaa lan tum birigi dahinshɛli ti lahi yɛli li kpe. Dambala maa n daa n daa yɛli yi yɛltɔɣa. Ka di nyɛ yeyeyeyeye to zuɣu n labi dabba maa polo yi gba yi ti kula niŋ yi labi ni polo di paya di paya yeyeye maa daa chɛmi ka ti chɛ hoo yi kula niŋ ti yɛn yɛlimi understand because so bi yɔri NTV bills ka no draft n yɔri NTV bills so a ku tooi ʒini ka wuhi ti ti ni yɛn yɛli binshaɣu a yɔri NTV bills ŋɔ understand ya eh, pumpɔŋ mi yi yuri ka chɛ ti yɛn discuss li mi domi domi awards ŋɔ ŋɔ ti gba tabi sɔŋ bela di puuni n producer hankali bela di puuni ka di ti yina maa Understand ya? Ka ti gba tom promoter li yoli yoli yi bi yo kobo. So ti yi yuri ka je ti pay yɛlli mi. Dressing maa dabba maa shɛŋa din daa bi chaŋ. Chaɣ ti che dressing maa zali nimaani. Um, din sa ka ti yɛn chaŋ maa, yes, let's look at forms. N na bi gbaai li chibi. But n wumiya ni a yɛn pii form, a yɛn pii nomination form, ni form zaɣ yinga kam nyɛla 50 Ghana cedis. Di bi chaŋ ti bee n yoli a, ti bee n yoli a, ti ti bee n yoli a. Awards kam din be ŋɔna, it's either free bee gbaŋ maa konko zuɣu ka a yɛn yo gbaŋ shɛli a yɛn pii maa. A it's either ka organizers maa bɛ labi ʒini N yuli bɛ ni yɛn nya bɛ laɣiri luɣ shɛli polo, amaa fom so ŋuna ka so da fom 50 cedis di bi chaŋ. Labiya review li, di bi chaŋ. Compare yimi awards shɛŋa din be ŋuna n-nyɛ n-nya bɛ kɔhiri awards forms lala. Award kpulli, so assuming ka n yɛn file 5, saha 2.5 ka yɛn yo, how? A yɛn ti ma kpaŋmaŋ, bɛn ŋɔ yɛn dala pini maa. Kpaŋmaŋ piri ka a yɛn ti ma ka di ʒiya ni n da form. Di bi chaŋ. So forms maa ti bɛ n dali la, ti bɛ n da, ti bɛ n da. Last one ka n yɛn kpe di puuni ka ti kpabi tili maybe next week di ʒiya ni ti zaŋ ti o ka ti zaŋ ti o. Last one daa nyɛla n yab dakpɛm diɛma na o daa nyɛla ninvuɣu so ŋun storm lala program maa puuni o daa kpɛri na eh, ka ʒirila diɛma nanim shɛba pahi o maŋ zuɣu ka bi kana. Bɛ ni daa kana o daa gbaagi alikauli ni kpamba maa n daa mali ba shaawara ni ti mali awards. Ni bɛ daa nya taba bɛ diɛma nanim ban be tudu ŋɔ na, bɛ daa nya taba ni ka gbaai ni bɛ yɛn tabimi sɔŋ ti, bɛ yɛn tabimi sɔŋ lala award scheme maa with 5,000 Ghana cedis, 50 million old Ghana cedis, bɛ diɛma nanima ni bɛ ni labi labi 50 million zaŋ ti ti, ka ti daa paɣi ba pam m-bo n-faanga. Din nyaaŋa ka o yɛli ni lala 50 million maa din nyaaŋa ŋun maŋmaŋa, ŋun maŋmaŋ binsurigi ni, eh, o kotokoli ni. Ni o gba ni lahi yihi 50 million la n-zaŋ pahi ti ni a niŋ abarika niŋ di chaŋ a viɛnyɛliŋga. To amaa n gbaari ya alikauli. Lala dibayi ŋɔ di yi laɣim 100 million m-bala, 10,000, ti yi ti kpɛhi li nuu ni bee awɔ scheme maa yi ti kpɛhi nuu ni yi ni wum li. Di mi yi ti lahi puli ka di nyɛla ka di nyɛ bi kana ti yoogi ti ka ŋmaligi maa, Naawuni gaafara yi ni lahi wum li kpe, ti ko n-yɛli li mi. Di zuɣu bɛ ni gbaai ti alikauli shɛli maa ti paɣiya, ti diɛma nanim maa ti paɣiya, ka ti yuundi ya soli, yi tab sɔŋ ti la di viɛla. To amaa di mi nyɛla ka a ni ti ku yɛli ka ti yɔhi ti ni ya ka yi chibi ka ti bi nya kubo. Yiɣinim ni wum ti mini ya damli kpe, ti ni daaya pam ka biɛla, ti ni daaya pam. So for now, binshɛŋa din chaŋ m-bala maa, n yɛli ka di lu a palipali ni, Naawuni di n suhigu. Di yi bi lan wum a lu a gba palipali ni yaa, The same maa m-bala maa. A gba ku gbubi mɔnimi yaa din ku nyɛ shɛm bala. Ti bi ʒini kpe ni ti yɛli so suhuyubu. Man yi ti be kpe, n yi ti ʒi kpe ka actor n-nyɛ ma, n nyɛla presenter. Chɛli ma ka n tum m presenter tali tuma. Di bɔri ni n nyɛ actor ka ʒi kpe. N yi ti ʒi kpe ka actor n-nyɛ ma. Amaa program maa yi ku naai piɛb to actor n-nyɛ ma. Understand ya? So yi ti be kpe, actors binshɛɣu yi ku bi chaŋ ti yɛn yɛli li mi, di shɛli yi chaŋ ka ti yɛli li. The last time so daa nyɛ ma ka advisiri ma. Ni ni daa yɛli ni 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 daa yɛli paɣaba maa yɛltɔɣa shɛm maa ni di daa bi chaŋ ni nyɛ actor maa so ni n yɛli li ni niriba pam yɛn believe mi ni lala n shiri nyɛli to gbaami binshɛɣu hoo bia be viɛnyɛliŋga ti paɣaba maa shɛba yi ku be viɛnyɛliŋga eh ka n ku ʒini TV ŋɔ zuɣu n ku tuba pub o ti paɣaba maa bi shɛba beni bi ku lula alaha bi shɛba nyɛla jaɣamiliti Ka dagɔri chaŋ ti try o, ka bi gbaai lahabali ka ŋɔ chaŋ ti try o, bɛ ku yɛn ʒinila bɛ yinsi ka baŋ ni ʒiri ka n ʒiya ŋmari maa. A gbaai a? Amaa yi ʒini kpe m-paɣi ba, yi ti paɣisara maa shɛba beni, yi the best. Eh, yi bi zaa, yi hali virgin nima, yi ka paŋ do so ŋun yɛn niŋ o amiliya. Eh, so ku yɛn ʒila o yiŋa ka mali ma laa. Ka mani yɛn zabi paɣaba zuɣu. And ban yɛn zabi bɛ maŋ zuɣu. So man yɛtɔɣa bi lɛbigira jaɣimilo. N mi mali a yuli yaa, di bi lɛbigira ninvuɣ maŋli a tuma ni. Sokam ʒinila o tuma maa. So din nyɛ shɛm m-bala ŋɔ maa yaha. N want n dahi lahi yɛli ya, thank you very much, n di tamli di naan zabi ma pam. N dahi lahi yɛli, zuŋɔ dabisi ŋɔ yi labina ti lu n yɛtɔɣa maa ni, n daa yɛli ya, Ya ni o dira film yaa yaɣili ni buriga buriga durili. Ya bi che ka ninvuɣu shɛba ban mali experience about tuma maa bi che ka ninvuɣu shɛba ban yuui di puuni ka bɛ laɣim nimaani gbaari shaawara. Ŋun yihi award scheme maa na maa chem ti yuli whether buriga buriga n-nyɛ o bee ninvuɣu so ŋun mali experience ti che ni o dira film n-ti buriga buriga nima. Ŋun ni tooi tɛhi ŋɔ tɛha hali ka di ti yiri polo. Chamiya ti yuli ŋun zaŋ lala initiative maa na ka chaŋya ti yuli Heroes Night shɛli ti ni daa niŋ Ghana Hotel la. Yu shɛli biɛhiŋ ni daa tahi shɛli lala, ŋɔ n-nyɛ o ka o daa tɛhi lala tɛha maa. Whether experienced person n-nyɛ yu shɛli biɛhiŋ bee o daa nyɛla n ti tibo. Chɛmiya ti yuli li. N yɛtɔɣa maa m-pili tuma maa. Di zuɣu a yi nyɛ ninkurigu ka goli pie bia yiŋa ka taali nyɛli ni a chaŋ ka yi ti diɛm. N nyɛ bia ka yɛli yɛtɔɣa ka di nyɛ yɛlimaŋli, di doli ni nyɛ bia la zuɣu doli yɛlimaŋli. Din kuli nyɛ shɛm m-bala ŋɔ maa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, oh, Nodra film. Suhupiɛlli is a mixed feeling, yes, but I'm so happy, I'm so happy. This award scheme, ti yɛn tabili mi sɔŋ li din ku tu shɛm mini producer. But yi nyɛ ti ŋmɛ video maa ni chaŋ ti niŋdi MC ka ti ŋmɛli ka discussiri li maa zaasa, it's all for free. N producer decision bala. Abdulbasir Kulchiri n-yɛli ni ti niŋ li free of charge. Left to me man ni charge man ku ŋmaai ʒiri. Ti gba zaa contribution ni nyɛ shɛli m-bala ŋɔ maa. Understand ya? So next time like di yuundiya ʒɛmdi ŋun ni tooi tabi sɔŋ irrespective of o ni nyɛ ninvuɣ so. Understand ya? Ti yɛn yɛla n producer ni play role shɛli lala award scheme ŋɔ maa puuni a ku believe li. Eh? A ku yɛn believe la, a ku yɛn believe la maŋa, a mali yuli industry maa, a nyɛ ŋuni, a nyɛ ŋuni. But trust me, o ni niŋ binshɛɣu. Yi ni tooi yuli time shɛli ti ni dedicate ti awards maa konko eh yi ka ka ti n yɛla din lala minti maa ti yɛn kɔhili ti a din kɔɔsi shɛm a ku believe but we are doing it free ti bi deei kobo ban man lee mi maa a nyɛ actor bee a nyɛ Nodra film executive. Di doli ni man ʒiya, man ni ʒiya ka yɛri maa bee man ni yɛli ka di ŋmɛ maa zuɣu. Man nuu ka di puuni. Baasi kuli chiriya kuli chiri so yi yɛn paɣi yin zaŋ yɛli paɣaba paɣ o. Ba di di piri man zuɣu yi ni bi chaaji n naan ku niŋli I will say it again. Whether n MC mi n discuss li mi n ŋmɛla di binshɛɣu kpɛ di yi piri man zuɣu I will charge. Ban producer n yɛli ni ti ŋmɛmli free. So sabiya sɔŋ. Baasi ni yaa kpaŋ o maŋ ti industry ŋɔ shɛm ŋɔ, so yaa sabiya sɔŋ. Dahinshɛli o ti niŋ shɛli ka di yaa bi chaŋ ti a, din tooi ku viɛli gba ka yaa bi chaŋ ti a. Yi ni di yaa sweep ŋɔ nim maa baɣili, di yaa tamya, nyini lan teemi ni o na mi niŋ zaɣ viɛlli ti industry maa. Shɛli ka ti sabi sɔŋ. Understand? Pumpɔŋɔ ti pee n-teerila taba. Understand? Ti bee lee n-saɣi ka so zaŋ ŋun ka bukaata industry maa puuni ni o zaŋ taɣi ŋun mali bukaata. Ti bi lahi yɛn niŋ la simple because ŋun ka bukaata maa ŋun attendiri meeting gari ŋun mali bukaata maa zuɣu ti bee lee niŋ la ti lahi niŋ zaɣ viɛlli ti yɛn sabimi sɔŋ. Understand? Yi ti yɛn zaŋ ti taɣi ŋun ka bukaata ka ti teeya ti daa niŋ ŋɔ ti daa niŋ ŋɔ. So sabiya sɔŋ baasi n tin ya saha ŋɔ and I'm sure until ka awards maa naai zaa this is not going to be the last. We will continue to support lala initiative maa ti yaata tariga. Thank you so much as always n producer Abdulbasit Kulichiri ŋun nyɛ ninvuɣu so ŋun niŋ in charge of Asafihili saha ni zani kpe ka puhi ka paɣi Kendrick Lamar nyɛla ŋun be gumbihi ni a doli program ŋɔ maa saha shɛli kam zaa sa ni puhi ka paɣi pam Kendrick Lamar thank you so much for always been there for us ti puhiya pam ka paɣi Amantin yiŋ zaa sa nangban yiŋga di baa bahindi Dagbamba ban be Amantin yiŋa Amantin Dagbamba Naa Abdulai puhiri suŋ nyɛla din chɛri a sani a kpambaliba a yaali dundɔŋ maa zaa sa nangban yiŋga ti ni puhi ka paɣi sokam zaa sa um sokam ni sokam zaa sa and eh, niya nim maa beni niya nim maa beni ni ti puhira but eh, sometimes eh, ti ku n-kamna out of eh, tamsim so ti ti ku suhiri chɛ m-paŋ yi sani eh, in case ka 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 ti tam yi yɛla yes eh, ni niriba pam nyɛla ban niŋdi aduwa nim tiriti thank you so much kaman suha maa um, lahiʒibu shɛli sa niŋ ma n sa ku ʒimi ka so ti call ma n bi mi o ni nyɛ n namba luɣu shɛli polo because n namba bi paandi screen maa zuɣu ka di waɣa ka o ku puhi puhi ma ka yɛli tiŋkpaŋ ni ti maŋ shɛm naa zuɣu ka ti naa ka o tim bia na n phone ni ka di ku kpilim out of nowhere ni puhi ka paɣa pam doo n boli a yuli a dee di ku niŋ a nyaɣasim but n bɔri ni a baŋ ni n puhiya pam ka paɣi yes Ankara Ankara yiŋ ka o ʒiya ka lee nyɛ Dagbana Yes, eh, ka sa call ma ka puhi ma pam ka sa niŋ ma niɣima. So it tells you that um, um, niriba nini tiɣi ti niŋdi binshɛɣu maa ti gba nini tiɣiya ti paɣiya pam ti paɣiya pam aduwa ka a suhu ka di paai ti na pahigu n nyɛli ka a chirigi ti sambani zaŋ pahi ti ti paɣi sokam ni sokam zaasa zuŋɔ dabisili ŋɔ kpe ka saha yɛn saɣi ti ma Badar Di gbaŋgbaŋ m manager m-bala maa so ni o puhi ka paɣi yes m manager ni yihi ma company maa puuni yes Kamil gbaŋgbaŋ Badar yes and then um, Kulichiri studios zaa sa nangban yinga yes suɣulo m bɔri buni films nim zaa sa nangban yinga Kunyavili nim m-bala maa ni puhi ka paɣi ba though m mini ba bi tɔɣisira but I don't know like maybe DL zuɣu n ŋɔ DL zuɣu ka n consider ba ka puhiri ba maa the likes of Ahwait um, Jɛrigu jɛrigu maa n tamdi o yuma jina bi gba side maa jɛrigu jɛrigu n bali sinii nim puuni yes yaa shehu yaa shehu wa n bɛ n yɛli koko maa yɛltɔɣa zuɣu ba ni puhi ka paɣi kunyɛvili zaasa nangban yinga paɣasara ni nachimbi zaasa ban bɛ nimaani Ti paɣi zaasa thank you so much even though yi biɛya n-yɛli ti ban nyɛ nyɛri ʒiɛnim maa but thank you so much. Yuli maa nyɛla Abdul Somed Samakusi, Abdul Basit Kulichiri producer, Nasara Zayt personal manager. Shee bakɔi shɛli din kanna ka ti mini ya pɔhi ni lahi yooi taba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.